You're about to find out how Ohm and Poon started trusting each other, what a Thai wedding looks like, and what they discovered about themselves in this interview. When you're sharing your favorite moments, please use the hashtag #YSabai_Ohm Enjoy! At Sabai, we explore the art of Thai entertainment and sit down for conversations with actors, actresses, as well as the creators who shape the series we love. Get ready for deeper insight into their craft and a closer look at the culture that brings their stories to life. Welcome to the channel, Ohm and Poon. We're very happy to have you here with us at Sabai. For our European audience, could you please introduce yourselves and also state a fun fact about the other? Hi guys, it's me, Poon. Yeah. Hello everyone, I'm Om. So fun fact about P Om is when we have seen that close together to like that scene character is like kissing. P Om use yadom. What is it called? Yadom inhaler. And something here is like so spicy when I touch. Yeah. But it's a fun fact. He use inhaler like all the time. Good smell. Fun. What about me? Fun fact about me. Poon have a secret personality. Poon. He loved me. He loved me. You said that. You said that you love me. You alright? You alright? This is top secret. You said. He said the thing for me. They want to know fun fact. Yeah, this is fact. Okay. It's not fun. I admit this one. Okay. Kidding. Okay. Yeah. But it's not top secret anymore. Yeah. I like it. I think everyone know. Well, at least now everyone will know. Great, thank you so much. Well, now that we've got to know you guys a bit better, it's time to talk about your series. We would like to ask you to summarize My Romance Scammer in one sentence. However, there's a little twist to it. Each of you is only allowed to say one word at a time. You can do this in Thai or in English, however you like. Me คน โดน หลอก ให้ รัก นะ จะ Okay. ไม่ต่อแล้ว ค่อย summarize ในหนึ่งประโยคนะ Very well done. Very well done. Thank you for that. Well, now it's time for me and Malina to embarrass ourselves a bit. Here at Sabai, we have a tradition where Malina and we speak Thai. So we're gonna read two sentences from your series, and you guys have to guess who said the sentence and from which episode the sentence is from. Oh, okay. Difficult. Okay, พร้อมไหมคะ Ready? พร้อมครับ Okay, I will start. So the first sentence is ไม่เห็นรู้สึกอะไรเลยยิ้มอะไรอะ Okay. Okay, it's from North. Yeah, exactly. After they kiss at the swimming pool, you know. But which episode is it? Do you remember the episode number? This is the hardest part. Maybe episode 5? 4. Yes. Episode 4. 4? Oh. Yeah. Okay. But very good. You got the sentence correct. Okay, Malina, it's your turn. Take the stage. Now I will try my best. Okay. น้องพี่ว่าน้องถอดเสื้อน้องออกก่อนดีกว่า I remember this one. The first EP. Yes. In the jungle. Yes. Yes, very good. I'm saying, say that, yeah. Okay, perfect. Thank you so much for playing these games with us. And now we would like to ask some questions about the series, because My Romance Scammer is the first series that you work together as a pair or as a ship. And we would actually were wondering how it was when you first met, like at the first time.
And how did you get to know each other? ผมไม่รู้ว่าจะแบบอธิบายยังไงนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมกลัวว่าเขาจะแบบมีกำแพงแล้วเรากลัวว่าเราจะแบบว่าไปทำให้เขารำคาญหรือเปล่า ถ้าแบบว่าเราคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนั้นคือก่อนที่เราจะได้แบบเจอหน้าเขา เพราะครั้งแรกที่เจอเขามาแบบว่าชิลมากๆ แล้วก็เป็นคนแบบโอเพนนะครับแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราได้เห็นมุมที่แบบเขาอ่อนโยนแล้วก็อบอุ่นมากๆกับเรา ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่จริงๆเขาเข้ากับใครก็ได้อะครับแต่เขาแค่อาจจะลุกดูแบบมีความมีโลกส่วนตัวแต่จริงๆแล้วถ้าเขาแบบสบายใจกับใครเขาก็จะแบบเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วมันก็แบบมีพาร์ทน่ารักก็เลยรู้สึกว่าแบบจริงๆเราก็สบายใจตั้งแต่ที่เจอแบบ in person เลย How about Om? สำหรับผมคิดว่าตั้งแต่เจอเขามาแคสด้วยกันครั้งแรกผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนมีความสามารถเยอะมากๆอยู่แล้วแล้วก็รู้จักเขามานานพอสมควรครับผมแล้วก็ผมคิดว่านี่แหละคือนอตที่สมบูรณ์แบบสำหรับผมที่สุดในเวอร์ชั่นของณปัจจุบันนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเขาคือเป็นผู้ชายที่มีคนแบบนี้ด้วยบนโลกทำให้โลกนี้มันดีจังเลยเป็นคนแบบคอยเอนเตอร์เทนทุกคนให้ทุกคนมีความสุขอย่างนี้ครับผมใช่ครับ คือดีไหม Translation in progress. Okay. and one more fun fact I just know that Uh-huh. we doesn't and we have a same like Same same ring and we don't like ไม่ได้เตรียมกันมาก่อนนะครับ Oh, you didn't prepare it before. That is so funny. That yeah is it's a fun random fact. things and yeah Oh, yeah, thanks for sharing that too. Yeah, I think like when you get to know each other a bit more over time, you find out so many more things about the other person. And we want to talk a bit about trusting each other because in the series, it's basically built on the question of trust. First, we have people falling in love, and then we figure out that there is a mistrust, and now the two characters are trying to figure out how they can trust each other again. So we were wondering off screen, what made you guys actually trust each other? actually is something that we talk at first that's for the first day that's it. we so open to each other and like and it was like I know this guy can be trust and I trust him I almost told him everything about my life my past my career path my everything so Yeah. it's he like he can keep something like in if it so private he can keep it secret you Keep know your secret yeah and and he is a good listener and sometimes it's my like ที่ปรึกษา consulting ไอ้คอนซัลใช่เหรอเข้าใจเมื่อกี้คำนั้นเหมือนกัน คิดเหมือนกัน เป็นที่ปรึกษาที่ดีด้วยครับแล้วก็เลยรู้สึกว่าเชื่อใจได้ That was already from the beginning. There was not like maybe a situation where you felt like opening up. Okay, let's talk about this scene, but it's a little bit spoiler, so we have something that call NC. It's love scene. We must trust each other to play. We just remember the blocking and trust each other, so that make us like a strong bond between us. Yeah, that's so good to know that you felt like you can trust each other because it's probably so much easier working together when you have an idea that you can keep secrets from the other person and that the other person also keeps secrets and you can just talk about everything together. That is so good to hear. In the series, your characters are pretty different in the sense that you is like very calculating. It's used to control situations to get what he wants and he has to rely on himself, while Nod is more like let's say naive. He comes from a wealthy family. He's not trusted with a lot of like big decisions because other people are making these decisions for him.
So even though these characters are quite like opposites, how do you think you personally complete each other as a pairing, maybe on screen as well as working together off screen? ผมรู้สึกว่ามันส่งเสริมก็ตอนที่อยู่เขากลับตัวแล้วอะครับหมายถึงแบบโอเคแต่โดนจับได้แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนตัวเองอะครับมันเขาก็เหมือนแบบว่าในพาร์ทของน็อตนะรู้สึกว่าเหมือนอยู่มาเติมเต็มในส่วนที่ทำให้น็อตเติบโตมากขึ้นครับก็สำหรับผมสิ่งที่ได้รู้ก็คือความไว้ใจครับความไว้ใจคือเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถซื้อคืนมาได้ไม่ว่าเราจะยังไงก็ตามมันเหมือนแก้วที่มันแตกไปแล้วครับไม่สามารถเราจะต้องทำให้มันเหมือนเดิมเนี่ยไม่สามารถเป็นได้แล้วซึ่งเราหลอกเข้าไปแล้วแต่สุดท้ายแล้วเราต้องมาขอโทษแต่สิ่งที่เสียไปมันเอากลับคืนมาไม่ได้แต่ไม่รู้ว่าเราก็ไม่ควรจะทำแบบนั้นตั้งแต่ตอนนั้นนะครับตัวละครมันส่งเสริมกันยังไงเนี่ยหมายถึงก็คือไม่ควรจะโกหกกันใช่ครับ Yeah, it is quite difficult to do that. And you shared how your characters work well together. Maybe you can also tell us a bit how you guys off screen also like complete each other and work well together. Maybe that is opposites, or maybe you also have similarities that work well together. จริงๆเราเหมือนจิ๊กซอว์ครับคือเรามีเขาเรียกว่านิสัยที่แตกต่างกันแต่ว่าเราเหมือนแบบมาต่อกันจนให้มันเป็นพอดีกันได้รู้สึกว่ามันลงตัวครับผมความเป็น extrovert ของเขา introvert ของเขาผสมกันอย่างเงี้ยครับผมintrovert ของพี่โอมบางอย่าง extrovert ของปูนแต่ว่าสุดท้ายมันก็คือภาพที่คนมองเข้ามาจริงๆ part actually we have something like in common like we are dog person we family man and sometimes we like the same thing like for example like airplane or yeah we have something like in common a lot but ข้างนอกเวลาคนมองเข้ามาอาจจะมองว่าแบบเราดูต่างกันที่แบบ extrovert กับ introvert แต่จริงๆพี่โอมเองก็ไม่ได้ introvert ขนาดนั้นปูนก็ไม่ได้ extrovert จนก็มีพาร์ทที่ introvert เหมือนกันครับ You say like opposites connect. That is not the saying, attract but each other. Attract, that is the one. But it's always good if you also have something in common that you can share and then like maybe geek out about as well. Talking about airplanes, I don't know what there is, but it seems interesting in connecting you. So yeah, thank you for sharing this with us. Yeah, you're welcome. That's super interesting. Also, like I like the analogy with the jigsaw. Well, now let's talk a bit more about the series and about your characters. So we would like to know, because I mean, romance scammers are a real thing out there in the world. They are a real phenomenon, and we would like to know, how did you research for the series? Did you do some Googling to get to know like how these people work? And also, how is it to play someone who uses love as a tool? And how is it to play someone who gets fooled by someone who uses love as a tool? Actually, the hardest part to research on the series is I'm looking forward to know the Nord behavior, like when his hobby, he has free time, what he does, and I found out that he always played pickleball and the rock climbing and something that billionaire do on free times, and it's hard for me because I don't know a lot of things what billionaire do, so I research that part, but for the scammer part พี่ยู you know that สำหรับผมก็ไปหามาว่าสิ่งที่เราจะต้องเป็นเนี่ยมันจะต้องทำแบบไหนนะผมอาจจะไม่เคยได้รับบทแบบสแกมเมอร์มาก่อนแต่รู้สึกว่ามันก็เป็นบทบาทใหม่แล้วก็มีความคอมเมดี้เข้ามามีความแบบว่าทำให้เราจะต้องเป็นตัวละครนี้ให้สมบูรณ์แบบที่สุดเราก็ต้องหาข้อมูลมาเพิ่มเติมครับดูซีรีส์ที่ผ่านๆมาที่แบบเกี่ยวกับด้านพวกสแกมเมอร์อะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็มีการแบบเกี่ยวกับงานนั้นจะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยครับมีหนังด้วยใช่ไหมที่ถ้าจำไม่ผิดมีใช่แต่คนละมีค่ายกัน I can imagine that, but like there must be so much like
I think like so many movies and series that you can watch about this topic. But like inhabiting kind of like this way of life of like using love to fool someone is kind of difficult, I could imagine. Well, thank you so much for sharing your insights into that. Now, I mean, not only romance scammers are a topic in this series, but also marriage and love. And as we are from Europe, we would love to hear from you, maybe a little bit of an explanation about Thai marriage. So we know in the series we see like a Thai Chinese marriage, but yeah. lots of our European audiences don't know anything about Thai marriages. So we were hoping that you could maybe explain to us a bit, what's a typical Thai wedding ceremony like? Like, what are some unique or special elements a Thai wedding has? For the Thai marriage, so we have like something called ประตูเงินประตูทอง yeah, you สิน know, สอด it's like we will like have a, you know, it's pretend to like wall and the เจ้าบ่าวคืออะไรนะพี่ ไม่รู้ grooming the groom will go to see the bride and อืม we will he got to like to pass the through the wall first, but and he need to do something like dance to the level Next. is will unlock and will go to next level to see the bride เพราะกำลังจะต้องไปทำเพราะพวกนั้นต้องไปงานแต่ง เก่งมาก So overcoming like a hurdle by a dance. ครับก็มันขึ้นอยู่กับว่าจะต้องทำอะไรคือจะมีแบบเป็นประตูไปเป็นด่านไปเรื่อยๆครับ Oh, that is so neat. Super cool. Also Yeah. very intimidating to just like have to do anything to kind of like get through that imaginary door. Like I would be like, what do I do now? ครับผมแล้วก็พูดถึงเรื่องประตูเงินประตูทองแล้วผมขอพูดถึงเรื่องสินสอดก็มันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เหมือนการันตีว่าเราจะดูแลลูกของอีกบ้านหนึ่งได้อะไรครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้อาจจะเป็นการวัดค่าของคนทั้งหมดบางคนมีมากมีน้อยแต่ว่ารู้สึกว่าก็เป็นการที่เหมือนเป็นวัฒนธรรมเล็กๆของไทยเราที่เราจะต้องมีให้รู้ว่าเราจะดูแลเขาให้ได้อะไรแบบนี้ครับ Yeah, I mean like a dowry, I think it's what it's called in English. And I do think that we had the same thing in Europe probably as well at some time. So it's something that I also know kind of like from marriages that I saw, from weddings that I saw, how they are performed. So thank you so much for sharing this. Very interesting. We always love to learn more about Thai culture. So thank you for sharing. ขอบคุณมากค่ะ Thank you. At the beginning of the series, your two characters basically just have like a paper wedding, and maybe we will see another one at the end of the series. We have 3 more episodes to go, so we are looking forward to that. And now that the series is coming to an end, if you're looking back, maybe you can tell us a bit what this project has given you, whether that is something that you've learned about yourself, about your characters. สำหรับผมคือผมเคยเห็นรูปแบบการสแกมเมอร์ที่เป็นการโทรครับแต่ว่าไม่เคยเห็นไม่เคยนึกถึงเรื่องการหลอกแต่งงานมาก่อนแล้วผมรู้สึกว่าจุดเนี้ยมันก็เป็นอะไรใหม่ๆที่ทำให้เราได้ความรู้แบบว่าใหม่ๆจากซีรีส์แบบว่าถ้าเป็นเรื่องการทำงานเรื่องคนผมรู้สึกว่าเอาจริงๆถ้าพูดจริงๆกองเนี่ยโฟลว์มากๆทุกอย่างโฟลว์มากๆครับก็เลยส่วนใหญ่จะเป็นอะไรใหม่ๆที่เราได้เรียนรู้จากตัวบทมากกว่าครับเป็นเรื่องราวใหม่ๆในชีวิตครับก็สำหรับผมก็เช่นเดียวกันก็คิดว่าการทำงานมันโฟลว์มากๆแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่ได้เรียนรู้นอกจากบทเนี่ยมันก็ได้แบบได้ความเป็นตัวละครใหม่ๆของทุกตัวละครไม่ว่าจะเป็นทิมป่ายยูนอตผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่มีความแตกต่างมากๆทั้ง4คนแล้วก็เขา
พอมาอยู่ด้วยกันแล้วมันมีคนแบบนี้จริงๆในโลกใช่ครับแล้วยังสามารถที่จะแบบอยู่ด้วยกันได้รักกันได้เป็นแบบเป็นเพื่อนเป็นฝูงกันเป็นคนรักกันรู้สึกว่ามันมีคนแบบนี้ก็ดีนะอะไรอย่างเงี้ยครับ Yeah, that's so cool. Yeah, also, I mean, there are so many layers to your characters, and we can really see them in the series. So good job on that. And now we're already at the end of the interview, so we would just like to ask you, do you have any message for our European fans? Thank you everything. Thank you for supporting us, and we really appreciate it. Yeah, Mm. we appreciate everything, and Yes. without you guys, we like can come this far. And if you guys like worry about something, and you guys can look back, and we got your back. Yeah, and love you all. I hope to see thank your you so much. country. Yeah, that would be great if you would come to Europe. Like you have lots of fans over here welcoming you. So yeah, that would be great. Yeah, I've been to like Zugspitze, the mountain. Oh, German. you've been to the Zugspitze, yeah. Yes, for a month. Wow, that's so cool. And Yeah. did you like it? I like it, but it's too cold. Cold, right? Yeah. I'll go on the top of the mountain. Wow. Yeah. Did you like climb all the way? No, I'm not climb. I just walk on the trail. The trail. Was it difficult? Because when it's cold, my hands like shaking and Yeah. yeah. Wow. Gengma, good job. I haven't been there yet. I have to go. So very good, very good. Sweet. Thank you so much. Thank you so much for taking the time to talk to us. It's been a pleasure. We can't wait to see more of your series and more of the two of you. And yeah, hope you have a good rest of your day. Thank you so much. Thank you. Bye-bye. ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Thank you. Stay tuned for some bloopers and let us know what you're taking away from this interview. I am definitely remembering if I want to know Poon's secret, I have to bribe Ohm. Exactly. And what I take away from this interview is that for a Thai wedding, you have to go through an imaginary door before you say yes, and that's quite different in Western cultures. So if you want to see our next in-depth interview, make sure to subscribe, and we'll see you in the next one. ซีรีส์ นี้ มี อะ ไร ดี เยอะ มาก อยาก ให้ ดู กัน นะ จ๊ะ ไม่เกี่ยวอะไรกับเรื่องเลยพี่โอ๋ใครพูดเรื่องไม่พูดเกี่ยวกับเรื่องใช่ Gang Marker. Thoughts and feelings? Leave them down below. Like, share, and subscribe for even more fun in the future.